Diresaun Nasionál Kurríkulu halo impresaun livru manuál tuir planu anuál. Tuir Koordenadór Gabinete Avaliasaun no Dezenvolvimentu Kurríkulu Pedagójiku, João Maupelo, kurríkulu ne'ebé mak daudaun ne'e implementa iha Eskola Tékniku Vokasionál sira-ne'e, kurríkulu husi tinan 2012 nian, tanba kurríkulu ne'e hetan apoiu husi Asosiasaun Eskola Tékniku Vokasionál no Profisionál Portugal, hamutuk ho setór privadu sira iha rai-laran no Diresaun Nasionál Kurríkulu hodi estabelese kurríkulu ba iha ESTV sira. Maupelo hateten daudaun ne'e Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku oinsá atu reforma kurríkulu ba eskola sekundáriu tékniku vokasionál nian, tuir nesesidade merkadu rai-laran no merkadu rai internasionál nian. Kooperasaun sira-ne'e importante, Ministériu konvida mai para atu apoiu, reforsa ita-nia implementasaun kurríkulu, implementasaun ensinu-aprendizajen iha tékniku vokasionál. Se kolega sira husi Brazil mai identifika katak apoiu tiha, sira mós identifika iha lakunas balu, katak ne'e kurríkulu ne'e presiza atualiza foun, ne'e hanesan parte ida hanesan informasaun ne'ebé tanba ita implementa desde 2000, kurríkulu ne'e ha'u 2012, ne'ebé mais de tinan 10 ona, tempu natoon ona, atu haree fila fali, atu haree took atualiza kurríkulu ne'e, atu bazeia ba realidade be Timor ninia nesesidade ne'e oinsá, nesesidade merkadu iha rejionál be iha Sudeste Ázia ne'e hanusá, ita iha mundu oinsá. Anu ne'e ita la hatete dehan labele, mas ita oinsá ita adapta an. Agora ita servisu hamutuk, ita halo hela ezemplu, lideransa Exelénsia Ministra ho Sekretáriu Estadu, ita servisu hamutuk hela ho ADB atu haree oinsá atu halo reforma adekuadu ba kurríkulu TECVOC ne'e. I parseiru sira hanesan husi Brazil, Brazil ita koñesidu katak sira TECVOC mós, eskola vokasionál mós avansadu tebetebes. Ne'e mak governu konvida mai para sira atu fó formasaun matéria produtiva ba profesór sira. I kuandu sira mai mak deteta katak ita-nia kurríkulu ne'e presiza hadi'a, ne'e hanesan oportunidade di'ak, ita agradese ba sira, tanba sira mós bele kontribui fó ideia ne'ebé oinsá ita atu hadi'a ita-nia kurríkulu ne'e. Aleinde peritu sira husi Federal Brazil fó rekomendasaun, diretór ESTV balun mós konsidera kurríkulu ne'ebé mak daudaun ne'e Ministériu Edukasaun implementa iha ensinu tékniku vokasionál sira la tuir demanda iha merkadu rai-laran. Lamberto da Silva, GMN.